Recopilamos las mejores frases de Edgar Allan Poe para que descubra sus ideas sobre la belleza, la vida, la muerte, la locura y otros tópicos. Edgar Allan Poe es uno de los escritores norteamericanos más populares de todos los tiempos. Maestro del relato corto, fue uno de los mayores exponentes del romanticismo, con obras que se cuentan entre las clásicas de la literatura universal. Poe es conocido mundialmente por su poema El Cuervo, aunque sus relatos de terror, ciencia ficción y detectivesco se catalogan entre los mejores jamás escritos. Su azarosa vida fue tan trágica como algunas de sus obras, de manera que forma un contraste entre la realidad y la ficción. Si eres un fanático de la lectura, es imposible que no te hayas encontrado con una cita del escritor nacido en Boston a principios de 1809. Aunque no podemos decir que cosechó grandes éxitos al final de su vida, la técnica de su pluma le valió reconocimiento en algunos sectores. La belleza de cualquier tipo, en su supremo desarrollo, excita invariablemente al alma sensible hasta las lágrimas. No tengo fe en la perfectibilidad humana. Creo que el esfuerzo humano no tendrá un efecto apreciable sobre la humanidad. El hombre ahora es más activo, no más feliz ni más sabio que hace 6000 años. Los que sueñan de día conocen muchas cosas que escapan a los que sueñan solo de noche. Los afectos humanos más naturales y, en consecuencia, más verdaderos e intensos, son los que surgen en corazón como por simpatía eléctrica. Decoro, esa pesadilla que disuade a tantos de la felicidad hasta que la oportunidad de la dicha ha pasado para siempre. Si deseas olvidar algo en el acto, toma nota de que debe ser recordado. El verdadero genio se estremece ante lo incompleto, la imperfección, y generalmente prefiere el silencio a decir algo que no es todo lo que debería decirse. Debemos tener en cuenta, en general, que el objetivo de nuestros periódicos es más crear sensación, hacer un punto, que promover la causa de la verdad. Todo lo que vemos o parecemos no es más que un sueño dentro de un sueño. No creas nada de lo que oyes, y solo la mitad de lo que ves. Me quedé demasiado dentro de mi cabeza y terminé perdiendo la cabeza. Temo a los eventos del futuro, no en sí mismos, sino a sus resultados. Morir de risa debe ser la más gloriosa de todas las muertes gloriosas. Incluso para los que están completamente perdidos, para los que la vida y la muerte son igualmente bromas, hay asuntos de los que no se puede bromear. Los monstruos más aterradores son aquellos que acechan dentro de nuestras almas. Las costumbres del mundo son muchas locuras convencionales. Todo sufrimiento se origina en el anhelo, el apego y el deseo. El recuerdo de una felicidad pasada es la angustia de hoy. Es una alegría preguntarse, es una felicidad soñar. Se han olvidado años de amor en el odio de un minuto.
las cosas invisibles son las únicas realidades. Dormir, esos pequeños trozos de muerte, como los detesto. Ha sido en la búsqueda del placer que he puesto en peligro mi vida, la reputación y la razón. Ha sido el intento desesperado de escapar de los tortuosos recuerdos, de una sensación de soledad insoportable y del miedo a una extraña fatalidad inminente. No hay belleza exquisita sin cierta extrañeza en la proporción. Los 99 están con sueños, contentos, pero con la esperanza de un mundo renovado. Es el 100º hombre el que está empeñado en hacer realidad esos sueños.